Who were the Aboriginal and Torres Strait Islander people? Aboriginal Nate Torres Strait Islander Lunyunyadi, Nidunyachitaniya, people who live in Australia today. In the Akit, Australiari, Nitainjadunyab, people who lived in Australia during the Sengha century. Senghayasu Adrin, Australiari, Nitainjadunyak, the descendants of the first inhabitants of Australia. Australia Nangai Patama Uzon, Achicha Nitaindunyama, Sintaladunyad, the first inhabitants of Australia. Australia Nangai Patama Uzon do Achicha Nitaindunya. Where do the Aboriginal people hail from? Aboriginal Lunyunyadi, Niditi Damyama, Sintaladunya Pitaniya, mainland Australia and Tasmania. Australia Gomaji ne Tasmania Jombi, mainland Australia and Gulf of Mexico. Australia Gomaji ne Mexico Benleguik, mainland Australia only. Australia Gomaji de Kuredad, both and be a nib nakulo. When did the Aboriginal people arrive in Australia? Aboriginal Lunyunyadi, Australia do Nidi Achinga, Yaushige the Niya, 500 years ago. Lunge don Nipaungayabi, between 65,000 and 40,000 years ago. Lunge don Nipaun Chausing around Nate Lise Town Jack, 1,000 ago. Lunge don Nipaun Town, 5,000 years ago. Lunge don Nipaun Artown. What association do the Aboriginal people have in the creation of Australia? Australia Nangan Chipola Mudrin Aboriginal Lunyunyadi, Nido do Bawin Patamu Shitanida. They played no role in the creation of Australia. Australia Nangan Chipola Mudrin, Ninu Nai Nidi Akanda Nama Mashigabab. They were somewhat involved in the creation of Australia. Australia Nangan Chipola Mudrin, Ninudi, Thailia Bawin Patakejadik. They were central to the creation of Australia. Australia Nangan Chipola Mudrin, Ninudi, Adika Ajazonia Ma Bawin Kejadi. They migrated to Australia after it was booming. Australia Nangan Punvyosi Da Labi Naumada, Ninu Tiangshui Chi Chala Jajin Chipi. Where do Torres Strait Islander people hail from? Torres Strait Islander Lunyunyadi, Nidi De Dama, Sintala Dunya Pitaniya. They come from the islands of Asia. Inudi Asha Daishi Junzunya Ma Lajadi. They come from the islands of North America. Inudi Nyao Meriga Daishi Junzunya Ma Lajadik. They come from the islands of Africa. Inudi Afrika Daishi Junzunya Ma Lajadi. They come from the islands between the northern tip of Queensland and Papua New Guinea. Inudi Queenslandine I Nyaupe Asone Babu A Nayuki Ninange Jashi Junzunya Ma Lajadi. How is the deep connection of Aboriginal and Torres Strait Islander peoples felt with the country? Aboriginal Nate Torres Strait Islander Lunyunya I Gangi Abo Tashi Do Nashindi Sanre Mugo Nido Kanzati Shi Naidaniya. It is expressed in their art Ingu Turoi Nupinyare Pobyatadi. It is expressed in their stories. Ingu Turoi Pongyen Pongye Nyare Pobyatadi. It is expressed in their dance. Ingu Turoi Ga Komunyare Pobyatadi. All of the above. Ataba Achemnya Alo. Which culture is an important part of Australia's identity? Nidi Yinje Mudi, Australia Nangai, Wide the Lakanare, Yeji do Saibandaku Kitanida, Indian culture. Ania Yinje Muk, homogeneous culture. Tatare Jado Yinje Muk, indigenous culture. Dayinda Munrezu Yinje Mut, none of the above. Ataba Atemya Dakuma Mahoba. What type of violence is illegal in Australia? Australia Nanganre, Mido do Ajanthamu Amusadi, Dayamawin the Niya, physical abuse. Yobansaya Alwe Dongza Bumu, Ajanthamu, verbal abuse. No kin, Soga Songa Bioso Mu, Ajanthamuk, both I and be a nip Nakulont, none of the above. Ataba Achemya Dakuma Mahoba. When did the European settlement start in Australia? Australia Nanganre, Uroba Daidamya Midi Achenai, Sadin Chitani Tangeja the Niya, 12th June 1770, the town Kuneya Kunase Kune, Zonla Se Neyeba, 22nd November 1780, the town Kuneya Shise Kune, Noemba La Nise Nirep,
26 January 1780 1288ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလ26ရက် 16th March 1790 1290ခုနှစ်မတ်လ16ရက် What is European settlement Australia? Australia တွင်ဥရောပတိုက်သားများအခြေချနေထိုင်ခြင်းဆိုသည်မှာအဘယ်နည်းရ People migrated from Europe to Australia ဥရောပတိုက်မှ Australia သို့လူများပြောင်းရွှေ့လာကြခြင်း The first set of convict ships arrived from Great Britain to Australia ဗြိတိန်နိုင်ငံမှပထမဆုံးသောရာဇဝတ်အကျဉ်းသားသင်္ဘောဆက်တစ်စီး Australia သို့ရောက်ရှိလာခြင်း Australia opened its borders for trade Australia နိုင်ငံကကုန်သွယ်ရေးအတွက်နယ်စပ်များကိုဖွင့်လှစ်ပေးလိုက်ခြင်းတဲ့ All of the above အထက်ပါအချက်များအားလုံး What is the first fleet? First fleet ပထမဆုံးသောရေတပ်စုဆိုသည်မှာအဘယ်နည်းရThe first 11th convict ships that arrived from Great Britain to Australia ဗြိတိန်နိုင်ငံမှ Australia သို့ပထမဆုံးရောက်ရှိလာသောရာဇဝတ်အကျဉ်းသားသင်္ဘောဆယ်တစ်စီး The first 10th convict ships that arrived from Great Britain to Australia ဗြိတိန်နိုင်ငံမှ Australia သို့ပထမဆုံးရောက်ရှိလာသောရာဇဝတ်အကျဉ်းသားသင်္ဘောဆယ်စီး The first 9th convict ships that arrived from Great Britain to Australia ဗြိတိန်နိုင်ငံမှ Australia သို့ပထမဆုံးရောက်ရှိလာသောရာဇဝတ်အကျဉ်းသားသင်္ဘော9စီး The first 8th convict ships that arrived from Great Britain to Australia ဗြိတိန်နိုင်ငံမှ Australia သို့ပထမဆုံးရောက်ရှိလာသောရာဇဝတ်အကျဉ်းသားသင်္ဘော10စီး Why were the convicts sent to Australia? ရာဇဝတ်အကျဉ်းသားများကို Australia သို့အဘယ်ကြောင့်ပို့ဆောင်ခဲ့ကြသနည်းရာ British rules did not allow convicts to stay in Britain. ဗြိတိန်စည်းမျဉ်းများကအကျဉ်းသားများကိုဗြိတိန်တွင်နေထိုင်ခွင့်မပြုသောကြောင့် British rules were very strict. ဗြိတိန်၏စည်းမျဉ်းဥပဒေများမှာအလွန်တင်းကျပ်သောကြောင့် There was no space in the jails to hold more convicts. ဗြိတိန်ရှိအကျဉ်းထောင်များတွင်အကျဉ်းသားများထပ်မံလက်ခံရန်နေရာမရှိတော့သောကြောင့် Both and Banik နှစ်ခုလုံး How was the problem of the convicts in Britain solved? ဗြိတိန်ရှိရာဇဝတ်အကျဉ်းသားများတည်တနာကိုညီတို့ဖြေရှင်းခဲ့သနည်းရာ They decided to transport convicts to the other side of the world, to the new colony of Scotland. မင်းတို့သည်အကျဉ်းသားများကိုကမ္ဘာအခြားတစ်ဖက်ခြမ်းရှိစကော့တလန်နယ်တစ်သို့ပို့ဆောင်ရန်ဆုံးဖြတ်ခဲ့ကြသည် They decided to transport convicts to the other side of the world, to the new colony of New South Wales. မင်းတို့သည်အကျဉ်းသားများကိုကမ္ဘာအခြားတစ်ဖက်ခြမ်းရှိ New South Wales နယ်တစ်သို့ပို့ဆောင်ရန်ဆုံးဖြတ်ခဲ့ကြသည် They decided to transport convicts to the other side of the world, to the new colony of India. မင်းတို့သည်အကျဉ်းသားများကိုကမ္ဘာအခြားတစ်ဖက်ခြမ်းရှိအိန္ဒိယနယ်တစ်သို့ပို့ဆောင်ရန်ဆုံးဖြတ်ခဲ့ကြသည် They killed them all. မင်းတို့သည်အကျဉ်းသားအလုံးကိုတပ်ပစ်ခဲ့ကြသည် Who was the first governor of the colony of New South Wales? New South Wales နယ်တစ်၏ပထမဆုံးသောဘုရင်ခံမှာမည်သူနည်းရ Captain Hardy. ကပတိန် Hardy ပြီး Captain Arthur Jr. ကပတိန် Arthur Jr. Captain Arthur Phillip. ကပတိန် Arthur Phillip. No one. There was monarchy. ညီသူမျှမဟုတ်ပါဘုရင်စနစ်သာရှိခဲ့သည် How did the first colony survive and develop? ပထမဆုံးသောနယ်မြေတစ်သည်ညီတို့ရှင်သန်ပြီးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာခဲ့သနည်းရ More and more convicts were sent over. ရာဇဝတ်အကျဉ်းသားများကိုပိုမိုပေးပို့ခဲ့ကြသည် More and more free settlers came. လွတ်လပ်သောအခြေချနေထိုင်သူများပိုမိုလာရောက်ခဲ့ကြသည် None of the above. အထက်ပါအချက်များတစ်ခုမှမဟုတ်ပါပေါ်ဖိုင်ဘယ်နှင့်ဘယ်နှခုလုံး From which areas did the early free settlers come to Australia? Australia သို့အစောပိုင်းကာလလွတ်လပ်စွာလာရောက်အခြေချသူများသည်ညီသည့်ဒေသများမှလာကြသနည်းရာ Early free settlers came from Great Britain and Ireland. အစောပိုင်းလွတ်လပ်စွာအခြေချသူများသည် Great Britain နှင့်အိုင်ယာလန်တို့မှလာကြသည် Early free settlers came from India and Ireland. အစောပိုင်းလွတ်လပ်စွာအခြေချသူများသည်အိန္ဒိယနှင့်အိုင်ယာလန်တို့မှလာကြသည် Early free settlers came from Russia and South Asia. အစောပိုင်းလွတ်လပ်စွာအခြေချသူများသည်ရုရှားနှင့်တောင်အာရှတို့မှလာကြသည် Early free settlers came from America and Ireland. အစောပိုင်းလွတ်လပ်စွာအခြေချသူများသည်အမေရိကနှင့်အိုင်ယာလန်တို့မှလာကြသည် On what does the heritage of the early settlers have an influence? အစောပိုင်းအခြေချနေထိုင်သူများ၏အမွေအနှစ်များသည်ညီသည့်အရာများအပေါ်လွှမ်းမိုးမှုရှိသနည်းရာ Australia's politics.
Australia နိုင်ငံ၏နိုင်ငံရေး Australia's culture. Australia နိုင်ငံ၏ယဉ်ကျေးမှု Australia's history. Australia နိုင်ငံ၏သမိုင်းကြောင်း all of the above. အထက်ပါအချက်များအားလုံး When did the gold rush happen? Gold rush ရွှေအလုအယက်တူးဖော်သည့်ကာလသည်ညီသည့်အချိန်တွင်ဖြစ်ပွားခဲ့သည်နည်း1800 1800ပြည့်နှစ်1851 1850ခုနှစ်1860 1860ပြည့်နှစ်1870 1890ပြည့်နှစ် What was the gold rush all about? ရွှေအလုအယက်တူးဖော်သည့်ကာလ gold rush ဆိုသည်မှာအဘယ်နည်းတာ when gold was discovered in the colonies of Scotland and Victoria. Scotland နှင့် Victoria နယ်မြေများတွင်ရွှေကိုရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့သည့်အချိန်မီ when gold was discovered in the colonies of Britain and Victoria. ဗြိတိန်နှင့် Victoria နယ်မြေများတွင်ရွှေကိုရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့သည့်အချိန် when gold was discovered in the colonies of New South Wales and Victoria. New South Wales နှင့် Victoria နယ်မြေများတွင်ရွှေကိုရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့သည့်အချိန် when gold was discovered in the colonies of New South Wales and Scotland. New South Wales နှင့် Scotland နယ်မြေများတွင်ရွှေကိုရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့သည့်အချိန် What happened after the gold rush? ရွှေအလုအယက်တူးဖော်သည့်ကာလနောက်ပိုင်းတွင်ဘာဖြစ်ခဲ့သနည်းက people from all over the world came to try to make their fortune. မိမိတို့၏ကံကြမ္မာကိုစမ်းသပ်ရန်ချမ်းသာကြွယ်ဝရန်ကမ္ဘာအနှံ့မှလူများလာရောက်ခဲ့ကြသည် People from nearby came over to try to make their fortune. အနီးနားမှလူများသာကံစမ်းရန်လာရောက်ခဲ့ကြသည် Word did not spread far. သတင်းမှာအဝေးသို့ပြန့်နှံ့ခြင်းမရှိခဲ့ပါ All the gold was used by the Australians. ရွှေအားလုံးကို Australia နိုင်ငံသားများကအသုံးပြုခဲ့ကြသည် Who were the first non-European people to come to Australia? Australia သို့ပထမဆုံးလာရောက်ခဲ့ကြသောဥရောပတိုက်သားမဟုတ်သည့်လူမျိုးများမှာမည်သူတို့နည်း Americans, American လူမျိုးများ Britishers, ဗြိတိရှလူမျိုးများ Scots, Scotland လူမျိုးများ Chinese, တရုတ်လူမျိုးများ What happened 10 years after the gold rush? ရွှေအလုအယက်တူးဖော်သည့်ကာလနောက်ပိုင်း10နှစ်အကြာတွင်ဘာဖြစ်ခဲ့သနည်းက Chinese took over the economy. တရုတ်လူမျိုးများကစီးပွားရေးကိုလွှမ်းမိုးချုပ်ကိုင်ခဲ့ကြသည် All the gold finished. ရွှေများအားလုံးကုန်သွားခဲ့သည် Australia's population more than doubled. Australia ၏လူဦးရေမှာနှစ်ဆထက်မကတိုးပွားလာခဲ့သည် All of the above. အထက်ပါအချက်များအားလုံး When were the separate colonies united into a federation of states called the Commonwealth of Australia? တီးခြားစီဖြစ်နေသောနယ်မြေတစ်များကို Australia ဓနသဟာယဟုခေါ်သည့်ပြည်နယ်များအဖွဲ့ချုပ်အဖြစ်ညီသည့်အချိန်တွင်ပေါင်းစည်းခဲ့သနည်းက1900 1900ပြည့်နှစ် 1901 1900ခုနှစ် 1902 1902ခုနှစ် 1903 1903ခုနှစ် What happened when the Commonwealth of Australia was established? Australia ဓနသဟာယနိုင်ငံကိုထူထောင်သောအခါမည်သို့ဖြစ်လာခဲ့သနည်းက The democratic institutions stayed the same. ဒီမိုကရေစီအဖွဲ့အစည်းများသည်မပြောင်းလဲဘဲအရင်အတိုင်းရှိနေခဲ့သည် The new democratic institutions were established under the new American Constitution. American အခြေခံဥပဒေသစ်အောက်တွင်ဒီမိုကရေစီအဖွဲ့အစည်းသစ်များကိုထူထောင်ခဲ့သည် The new democratic institutions were established under the new Australian Constitution. Australia အခြေခံဥပဒေသစ်အောက်တွင်ဒီမိုကရေစီအဖွဲ့အစည်းသစ်များကိုထူထောင်ခဲ့သည် None of the above. အထက်ပါအချက်များတစ်ခုမှမဟုတ်ပါ What was the population of Australia in 1901? 1900ခုနှစ်တွင် Australia နိုင်ငံ၏လူဦးရေမှာမြည်များရှိသနည်းက1 million. တစ်သန်း2 million. နှစ်သန်း3 million. သုံးသန်း4 million. လေးသန်း When were the Aboriginal and Torres Strait Islander people included in the official estimates of the Australian population? Aboriginal နှင့် Torres Strait Islander လူမျိုးများကို Australia နိုင်ငံ၏တရားဝင်လူဦးရေစာရင်းတွင်မည်သည့်အချိန်မှစ၍ထည့်သွင်းရေတွက်ခဲ့သနည်းက1965 1965ခုနှစ်1966 1966ခုနှစ် 1967 1968ခုနှစ် 1968 1968ခုနှစ်
When would the Aboriginal and Torres Strait Islander people included in the official estimate of the Australian population? Aboriginal နှင့် Torres Strait Islander လူမျိုးများကို Australia နိုင်ငံ၏တရားဝင်လူဦးရေခန့်မှန်းခြေစာရင်းတွင်မည်သည့်အချိန်၌ထည့်သွင်းခဲ့သည်နည်း after they protested. နင်တို့ဆန္ဒပြပြီးနောက် after they grew in numbers. နင်တို့၏အရေအတွက်တိုးပွားလာပြီးနောက် both I and B နှင့်ဘယ်နှခုလုံး after the referendum. ဤသို့ဆန္ဒခံယူပွဲ referendum ပြီးနောက် When did the migration levels rise and fall in Australia? Australia နိုင်ငံတွင်လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးအဆင့်အတန်းများမြင့်သည့်အချိန်တွင်မြင့်တက်လိုက်ကျဆင်းလိုက်ဖြစ်ခဲ့သည်နည်း first half of the 20th century. 20ရာစု၏ပထမနှစ်ဝက်အတွင်း second half of the 20th century. 20ရာစု၏ဒုတိယနှစ်ဝက်အတွင်း first half of the 21st century. 20ရာစု၏ပထမနှစ်ဝက်အတွင်း second half of the 21st century. 20ရာစု၏ဒုတိယနှစ်ဝက်အတွင်း How were British migrants encouraged to settle in Australia? ယတိရှရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်သူများကို Australia တွင်အခြေချနေထိုင်ရန်မည်သို့တိုက်တွန်းအားပေးခဲ့သည်နည်း through giving them property. မင်းတို့ကိုအိမ်ယာခြံမြေများပေးအပ်ခြင်းဖြင့် through different programs. အစီအစဉ်အမျိုးမျိုးမှတဆင့် by giving them money and gold. မင်းတို့ကိုငွေနှင့်ရွှေများပေးအပ်ခြင်းဖြင့် by giving them free food. မင်းတို့ကိုအခမဲ့အစားအစာများပေးအပ်ခြင်းဖြင့် When did the major chunk of non-British migrants come to Australia? ယတိရှလူမျိုးမဟုတ်သောရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်သူအများစုသည် Australia သို့မြည်သည့်အချိန်တွင်လာရောက်ခဲ့ကြသည်နည်း after the World War I. ပထမကမ္ဘာစစ်အပြီးတွင် after the World War II. ဒုတိယကမ္ဘာစစ်အပြီးတွင် after the Industrial Revolution. စက်မှုတော်လှန်ရေးအပြီးတွင် after the Dark Ages. အမှောင်ခေတ်အပြီးတွင် Why did an influx of non-British migrants come to Australia? ယတိရှလူမျိုးမဟုတ်သောရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်သူများ Australia သို့အလုံးရင်းနှင့်အဘယ်ကြောင့်လာရောက်ခဲ့ကြသည်နည်း Millions of people in Europe had to leave their homelands after World War I. ဒုတိယကမ္ဘာစစ်အပြီးတွင်ဥရောပရှိသန်းပေါင်းများစွာသောလူများသည်ယင်းတို့၏နေရပ်ရင်းကိုစွန့်ခွာခဲ့ကြရသောကြောင့်Millions of people in Europe had to leave their homelands after World War I. ပထမကမ္ဘာစစ်အပြီးတွင်ဥရောပရှိသန်းပေါင်းများစွာသောလူများသည်ယင်းတို့၏နေရပ်ရင်းကိုစွန့်ခွာခဲ့ကြရသောကြောင့် Millions of people in Europe had to leave their homelands after the Industrial Revolution. စက်မှုတော်လှန်ရေးအပြီးတွင်ဥရောပရှိသန်းပေါင်းများစွာသောလူများသည်ယင်းတို့၏နေရပ်ရင်းကိုစွန့်ခွာခဲ့ကြရသောကြောင့် Millions of people in Europe had to leave their homelands after the Dark Ages. အမှောင်ခေတ်အပြီးတွင်ဥရောပရှိသန်းပေါင်းများစွာသောလူများသည်ယင်းတို့၏နေရပ်ရင်းကိုစွန့်ခွာခဲ့ကြရသောကြောင့် Why did the Europeans pick Australia to come to? ဥရောပတိုက်သားများသည် Australia သို့အဘယ်ကြောင့်လာရောက်ရန်ရွေးချယ်ခဲ့ကြသည်နည်း Large numbers of Europeans came to Australia to marry. ဥရောပတိုက်သားအမြောက်အများသည်အိမ်အောင်ပြုရန် Australia သို့လာရောက်ခဲ့ကြသည် Large numbers of Europeans came to Australia to study. ဥရောပတိုက်သားအမြောက်အများသည်ပညာသင်ကြားရန် Australia သို့လာရောက်ခဲ့ကြသည် Large numbers of Europeans came to Australia to build a new life. ဥရောပတိုက်သားအမြောက်အများသည်ဘဝတစ်တစ်ခုတည်ဆောက်ရန် Australia သို့လာရောက်ခဲ့ကြသည် None of the above. အထက်ပါအချက်များတစ်ခုမှမဟုတ်ပါ In recent years, what has brought people to Australia from all over the world? မကြာသေးမီနှစ်များအတွင်းမြည်သည့်အရာကကမ္ဘာတဝန်းမှလူများကို Australia သို့ရောက်ရှိလာစေခဲ့သည်နည်း hospitality. ဧဝကျေပွန်မှု migration and refugee programs. ရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်မှုနှင့်ဒုက္ခသည်အစီအစဉ်များ weather. ရာသီဥတု easy life. လွယ်ကူချောမွေ့သောလူနေမှုဘဝ Why do people come over to Australia? လူများသည် Australia သို့အဘယ်ကြောင့်လာရောက်ကြသည်နည်း to start a new life. ဘဝတစ်တစ်ခုစတင်ရန် to escape poverty, war or persecution. ဆင်းရဲမွဲတေမှုစစ်ပွဲသို့မဟုတ်ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်မှုများမှလွတ်မြောက်ရန် to join their family. မင်းတို့၏မိသားစုနှင့်ပြန်လည်ဆုံစည်းရန် all of the above. အထက်ပါအချက်များအားလုံး Over what time period has the diversity of Australia's population increased? မြည်သည့်အချိန်ကာလအတွင်း Australia လူဦးရေ၏ကွဲပြားခြားနားမှု
diversity မှာပိုမိုတိုးပွားလာခဲ့တဲ့နည်း last century လွန်ခဲ့သောရာစုနှစ်အတွင်းပြီး last 2 centuries လွန်ခဲ့သောရာစုနှစ်နှစ်ခုအတွင်း last 3 centuries လွန်ခဲ့သောရာစုနှစ်သုံးခုအတွင်း it was always diversified ယင်းသည်အမြဲတမ်းကွဲပြားခြားနားမှုရှိနေခဲ့ပြီးသားဖြစ်သည် What advantage does a diverse and prosperous society give to Australia? ကွဲပြားခြားနားပြီးကြီးပွားချမ်းသာသောလူဖွဲ့စည်းတစ်ခုသည် Australia အတွက်ညီသည့်အကျိုးကျေးဇူးကိုပေးသည်နည်း it enhances Australia's connection to Europe. ယင်းသည် Australia ၏ဥရောပနှင့်ဆက်သွယ်မှုကိုမြင့်တင်ပေးသည် it enhances Australia's connection to America. ယင်းသည် Australia ၏အမေရိကနှင့်ဆက်သွယ်မှုကိုမြင့်တင်ပေးသည်It enhances Australia's connection to the world. ယင်းသည် Australia ၏ကမ္ဘာတစ်ဝန်းလုံးနှင့်ဆက်သွယ်မှုကိုမြင့်တင်ပေးသည် It enhances Australia's connection to Asia. ယင်းသည် Australia ၏အာရှနှင့်ဆက်သွယ်မှုကိုမြင့်တင်ပေးသည် What does Australia aim to build? Australia သည်ညီတို့သောနိုင်ငံမျိုးဖြစ်လာရန်ရည်မှန်းချက်ထားတည်ဆောက်နေသည်နည်း a cohesive and unified nation. စီလုံးညီညွတ်ပြီးတစိတ်တဝမ်းနဲ့ရှိသောနိုင်ငံတစ်နိုင်ငံ a nation with many different identities. ကွဲပြားခြားနားသောဝိသေသလက္ခဏာများစွာရှိသည့်နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံ none of the above. အထက်ပါအချက်များတစ်ခုမှမဟုတ်ပါ a nation only for immigrants. ရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်သူများအတွက်သာဖြစ်သောနိုင်ငံတစ်နိုင်ငံ What is the national language of Australia? Australia နိုင်ငံ၏အမျိုးသားဘာသာစကားမှာအဘယ်နည်း English. အင်္ဂလိပ်ဘာသာစကား French ပြင်သစ်ဘာသာစကား Spanish စပိန်ဘာသာစကား Australian Australia ဘာသာစကား Why should migrants learn and use English? ရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်သူများသည်အင်္ဂလိပ်စာကိုအဘယ်ကြောင့်သင်ယူအသုံးပြုသင့်သည်နည်း to help them participate in Australian society. နင်တို့အား Australia လူဖွဲ့စည်းတွင်ပါဝင်လှုပ်ရှားနိုင်ရန်ကူညီပေးရန် to help them study abroad. မင်းတို့အားပြည်ပတွင်ပညာသင်ကြားနိုင်ရန်ကူညီပေးရန် to help them in living a wholesome life. မင်းတို့အားပြည့်စုံကောင်းမွန်သောဘဝတစ်ခုတွင်နေထိုင်နိုင်ရန်ကူညီပေးရန် none of the above. အထက်ပါအချက်များတစ်ခုမှမဟုတ်ပါ Why is it important to communicate in English? အင်္ဂလိပ်ဘာသာစကားဖြင့်ပြောဆိုဆက်သွယ်ရန်အဘယ်ကြောင့်အရေးကြီးသနည်း to save yourself from the police. ရဲတပ်ဖွဲ့၏ရန်မှမိမိကိုယ်ကိုကာကွယ်ရန်ပြီးTo save yourself from confusion. ရှုပ်ထွေးမှုများမှကင်းဝေးစေရန် both and be a knit နှစ်ခုလုံး to make the most of living and working in Australia. Australia တွင်နေထိုင်ခြင်းနှင့်အလုပ်လုပ်ကိုင်ခြင်းတို့မှအကောင်းဆုံးအကျိုးကျေးဇူးများရရှိနိုင်စေရန် How many Aboriginal and Torres Strait Islander languages are included in Australian culture? Australia ယဉ်ကျေးမှုတွင် Aboriginal နှင့် Torres Strait Islander ဘာသာစကားမည်မျှပါဝင်သည်နည်း more than 30. 30 ထက်မက more than 50. 50 ထက်မက more than 200. 200 ထက်မက more than 100. 100 ထက်မက